Пицундатәи аԥсшьарҭа асовет Еидгыла анаҩс асоциалисттә лагер еиднакылоз аҳәынҭқаррақәа зегьы ирдыруан. Араҟа атәылақәа рнапхгаҩцәа реиԥш рыԥсы ршьон аҳәаанырцәтәи асасцәа. Пицундатәи еидҵоу аԥсшьарҭа ҩнқәа ахархәарахь ирырҭеижьҭеи 50 шықәса аҵра азгәаҭара иалагеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Шықәсык инеиҳаны ақырҭқәа ирҿагылан ицоз аидысларақәа раан аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит 70-ҩык пицундаа. Аиубилеи азгәаҭара аҽны Пицунда иаадыртит ари ақалақь ашьаҭаркҩы, аргыларатә усурақәа рнапхгаҩы Ҭамара Гыцба лбаҟа. Иахьа ҳара даҳгәалаҳаршәоит Пицунда акурорт ашьаҭаркҩы, иара усгьы Пицунда ақалақь иахьатәи амш азааирц азыҳәа шьаҿак азыҟазҵаз Ҭамара Иуан-иԥҳа Гыцба. Ҭамара Гыцба Урыстәылатәи аполитехникатә институт даналга раԥхьа аус луан Тҟәарчал. Уантәи ауп Пицундаҟа дшиаргаз. Лара лус бзиан иахьылдыруаз анаҩс, дпатриот дуун. Ҳара аԥсуа жәлар аҿы ҩыџьа Ҭамараа ҳаман. Аӡәы Ҭамара Шьаҟрыл лоуп, егьи Ҭамара Гыцԥҳа лоуп. Абри лыбзоуроуп аԥхьатәиқәа ашьаҿақәа Пицунда аҟаҵаразы ҳажәлар зыргылаз, ҳажәлар абри иазырхаз. Лареи сареи ҳаилашан, акыр даара пату сықәылҵон. Быԥсаҭа бзиазаап, Ҭамара. Бара быԥсӡом, Аԥсны ыҟаҵа, аԥсуа дыҟаҵаны, бара бааԥсара пату ақәуп. Ҭамара Гыцба ауаҩра злаз, аха зус аҟны иџьбараз ԥҳәысын. Лара лусураҿ иарбанызаалак еилагарак ҟалҵаӡомызт. Ари лара дызҭахымыз рацәан, ҳәарада. Ақырҭқәа рҟынтәи абри есқьынгьы лыӡбахә акәын, абри ак лывҵагалан дамырхыр рҭахын, аха иаауан ара аҩыза, аӡәк дцеит шуҳәо, даҽа шьоук аауан, даҽа шьоук аауан, аха лара убриаҟара абри дызхагылаз аус аҿы лус бзиан илдыруан, насгьы ԥсыцқьала илуан. Абаҟа аартраҿы иқәгылоз иазгәарҭон Ҭамара Гыцба лыбзоурала Пицунда иааны инхаз аԥсуаа рхыԥхьаӡара шмаҷмыз. Араҟа еидҵоу аԥсшьарҭа ҩнқәа рҿы аус зуеи аветеранцәеи иранашьан Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистрра ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәа. Аныҳәа иацҵан Пицунда амшын агаҿаҟны ишьҭыхын Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Аиубилеи иазкыз аилатәараҟны иҳәан, Пицунда Аԥсны аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыбжьара иааннакыло аҭыԥ егьырҭ ирыламҩашьо ишыҟоу. Аиубилеи 50 шықәса мҩаԥагара даара ихьанҭоу усуп, избан акәзар ари аҭоурых даара идууп, имариам аҭоурых змоу курортуп. Абра раԥхьаӡа иҳазгәаҭаны иҟазароуп хԥаны еицу аинтеграциала еибаркны ишыҟоу ақалақь акурорт. Автандил Гарцкиа убасгьы иазгәеиҭеит, 2016 шықәса рзы Пицундатәи аԥсшьарҭа ҩнқәа ахашәала маҷымкәа ишроуз, 17 шықәса рзы 50 миллион мааҭ инареиҳаны иақәҵан ахыбрақәа реиҭашьақәыргылареи егьырҭ аинфраструктуратә усурақәеи рымҩаԥгараҿы. Аминистр хаҭала иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Пицундатәи аԥсшьарҭа ҩнқәа реиҭашьақәыргылараҿы иҟаиҵо ацхырааразы. Еидҵоу Пицундатәи аԥсшьарҭа ҩнқәа аусура иалагеит 1967 шықәса рзы. Ари аҭыԥ Аԥсны иавизиттә хсаалоуп, иҳәеит иқәгылараҿы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа иазгәаҳҭо аныҳәамш аҭоурых ду змоу хҭысуп. Пицунда, аиаша азыҳәан, ҳаԥсадгьыл иабырлашоуп. Пицунда аԥшӡара иҵегь адунеи иахыҵәо иалагеит, араҟа еицырдыруа акурорт ду анадыргыла инаркны. Пицунда ргылара еиднакылеит зықьҩыла аԥсуаа, арахь иааз жәпаҩык ара иаанхеит, инҵит, иӷьацеит, аҭаацәарақәа аԥырҵеит. Араҟа усҟантәи аамҭазы адацԥашәқәа арӷәӷәеит амилаҭтә хақәиҭра қәԥара. Ари акурорттә қалақь ахьӡ аԥша адунеи зегь аҿы еицырдыруан асовет аамҭазын. Араҟа иҟан аҳәынҭқарра ду аполитикатә напхгара рыԥсшьарҭақәа. Имҩаԥысуан аиԥылара дуқәа. Усҟан акурорт шәҭыкакаҷуан, избанзар атуристтә индустриа еилашуан, уи иамаз ацентртә хылаԥшра ду иабзоураны. Иахьа Пицунда маҷ-маҷ аизҳара амҩа иануп. Анкьа еиԥш, Пицунда гәхьааганы арахь иаауа рхыԥхьаӡара изҳауеит. апроблемақәа маҷымкәан ишыҟоугьы, акурорт иаҳа-иаҳа ахаҿра арҿыцуеит. Иаҳҭаауа асасцәа лабҿаба ирбо аԥсабара аасҭагьы зҿлымҳара зырҭо ҳара ҳхымҩаԥгашьа, ҳасасдкылара роуп. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз, Ҳџьынџьтәылатәи аибашьра ашықәсқәа раангьы Пицунда рырхәҭақәа иаадырԥшыз афырхаҵара хьтәы нбанла ҳҭоурых иануп. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ахаангьы хашҭра рықәым. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит акурорт Пицунда аиубилеи, аизҳареи ахырреи амазааит, ииашаҵәҟьаны аџьанаҭ ҭыԥ ҳәа ззырҳәо ари адгьыл лахкыга. Пицундатәи аԥсшьарҭа ҩнқәа рыргылараҿы иџьабааз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Валериан Џьонуа ихҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз аргылаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Ахореографиатә ҟазараҿы иџьабааз Васили Ақаҩба ареспубликаҿы зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Аныҳәа иалахәыз идырбан Пицунда аҭоурых иазку афильм, анаҩс имҩаԥган аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.